Tšau. November on alanud päris võimsalt. Praegu on kõik need objektid, kus me mingi tuuri oleme teinud, need on niimoodi müünud. Alguses mõtlesin, et see on nagu sukane hea turundustööriist, et peidi saad kuskilt sukast lisa tähelepanu objektidele. Ja mis me avastasime, video on super koht, kus ostja jaoks panna kõik argumendid, miks just see objekt on parim. Isegi enne, kui ta üldse objektile kohale jõuab. Kes üldse huvi tunne, see nii kui nii ei vitsi videot vaadata, aga kui ta juba pildid on läbi vaadanud, juba lisainfo tuurib, on kuulutusse ka need videot sisse kõik pand, vaatab sealt ka ja siis seal hakkab selline müük pihta. Nii et see toimib päris hästi. Muidugi novembriga siin siukseid õppetunde ka saanud. 4 aastat selles äris, aga ikka iga päev õpib. Täna läheme sinna oruhuubi, hakkame uut videote seeriat filmima. Stay tuned. Täna tulime uut saatesarja filmima. Tuleb Tip Tuesdayle Level Up. No, miks me siin otsustasime ikkagi edasi minna? See on ju ka ülesättimine, möllamine, ettevalmistused. Aga esiteks need on niikuinii küsimused, mis meil kõigil tekivad kinnisvaratehingutega seoses. See ongi üks koht, kus otsingusse sisse toksida, vastused leida. Ja teiseks, nii kui nii neid küsimusi küsitakse mul, siis pärast ütlevad ka, kurat, sa peaksid video tegema sellest. Siis ma olengi sahtlisse ka juba neid kirjutanud, nii et mingi hetk sai mõelda, okei, miks mitte, paneme asjaga edasi, miks mitte jagada. Nüüd see uus saade tuleb seeriatena, ehk siis veidi lühemad videod, väga väikeste teemade kaupa, aga seeriatena, siis sa saadki võtta mingi ühe teema, mis siin huvitab, minna rohkem süvitsi. Küsida juurde, kui midagi puudub või uusi teemasid pakkuda, mida me siin saame teha. Aga täna me alustame filmimist esimese kodu otsimise teemast. See on selline, viimasel ajal ma olen päris palju kliente tegelikult võtnud, kellel ma aitan hoopis ostupoole pealt. Aitan kodu otsida. Nii et põimin siia ka neid küsimusi sisse, mis meil on tulnud. Aga pigem just proovingi teha selliselt, et terve protsess oleks kajastatud, et sa saaksid ka ise selle läbi käia. Võib-olla siit mingeid mõtteid siis juurde saada, et kui sa ise toimetamas oled. Igatahes ei jõua tagasi siit, et ära oodata. Loodetavasti videod on paljudele abiks. No nii, esimesed osad on purgis, hoia kanalil silma peal, varsti tulevad. Nii et näeme jälle. Tšau!